Awa kuteka window. Sirudzari kulinda nini ndani? Ndakuda kupita kuti kokoti. About papers. About papers was asuchidwa kumene kuja. Manga ndi special imene ili kumene kuja. Ndemalamulo amasunthidwa mabodi papers ndi monitors ndi security atechinipo kukhala malo ena. Sono makandidate kupalibepo. Aya lauza kuti akuze kuti muzitilotola. Nanga sopana ife matisana tichotsako kumeneko. Yeah, I want to know. Yeah, I want to know. I really want to make sure. Iya itidziwa kuna kuti maballot akuchita bwanji. Aya chimwe nacho okhaokha wasada dziwa. Ndajambula kale. Ndajambula. Ndajambula nazo yai madam. Zilibe kanthu achimwe. Ndajambula ine ndi plan. Yeah, ndajambula ndi plan. Ayi. Ndajambula nazo. Panyani. Panyani. Sifoni yanu chimene.